atum atovar tame non kre-isi RCC bridge tangnangji don nanglitum. Kardom, aphrangsi News Fast Karbi Anglong kelang arat do-an aphan sitame kardom nangpajirlo. Arnivang ason thakthaksi nanglitum aphan adap arni kangsam birta nangkevanpiver ason thakthaksi pini lethot sitame nanglitum aphan birta nangkevanpiji aphansi neli arjap tanglo. Non neli karjap adim abangke lake Chekabare pu, lake kopi adimsi karjap ma pulo tangte labangke nangtum non avial nangtum thekpon longpo. Lake kedamtang apor sitame Tarapung, Borpung, Borlangso arat atum ke kedam kevang henlo akesung nei. Monit sodet un-edet sitame kecharchong pen lok peju ja-e pensi kevan laso atovar. Lasi kedamtang apor sitame CEM Doctor Tuliram Ronghang sitame Tarapung, Borpung along sitame vanglo lapen Borlangso along sitame vanglo, keduk kesung chinisi alangli tovar nangpipo pu laso nangchechak atengsi pini nangklem pangchenglo. Lapen ilitum kachinghon nei Deputy Speaker Doctor Numal Momin sitame alangli ahem pen chevangsi Dolamara an pen methang agari pen chevangsi Dolamara pen Tarapung, Borpung, Borlangso alangli amethang agari pen helicopter pen ta kalilo, thangta kalilo, alangli akeng pen kevang, gari pen kevang alangli pu ghongvaipet an kedamtang Rusmi ahut sitame alangli Tarapung, Borpung asor social media along theklong chot ko-an akeduk ma kesung ma ahokpet kachini aphan alangli Doctor Numal Momin sitame alangli vanglo laso atovar. Alangli o ahokpet dukpik sungpik Tarapung, Borpung, Borlangso arat, Sarihuti arat dukpik pu alangli chinisi alangli laso atovar aphan kasengsonji aphan alangli matha dam pensi alangli pini nangpaplenglo. Lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi sitame alangli ne MAC dotik ke ne klempiji dampiji pu alangli ha election kethur ahut kachechak ateng pen pini abangke alangli kepaplenglo pusi alangli nelitum kadokave Tarapung arat atum matha damlo. Lasi kedam kevang pen akesung abangke jokvekpo pusi alangli Tarapung, Borpung, Borlangso, Sarihuti arat atum ke aning theklong pensi non abangke kachehoklo. Non abangke alangliphan, lasi alanglitum aphan ke Tarapung, Borpung arat ke MAC Pobitro Rongpi, Doctor Numal Momin, CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Team Karbi Anglong aphan ke akachoro kaike sitame totchom dochom ahut sitame alanglitum aphan kaike sitame akiro pajirpon lapen chethansi dolo. Lasi non alanglitum local committee atum pen ko-an alangtum aphan aning kangsam ma, kangsamse ma sitame alanglitum nelitum aphan nanghang, lasi alanglitum pen alamthe le non arjupon lonang. Tangte nelitum aphan nangkethan kopi ajoinesi ladak inglong arlok along kopisi nanghanglo, nangli angton pen thadi ma? To pini nanglitum aphan pherangke abitung atum aphan nangkachopha ateng pen nanglitum nangkapele apot nanglitum aphan akiro pilo aphrangsi. Lapen bikhekkoi nanglitum aphan nangkepha ke nelitum lahenlo. Nelitum ongdung arni pen labangso ali lapuson doji pu nelitum nelimang ta heman me lapen mathathe. Sitame pini KAAC kechari Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan aphrangsi akiro pi ingtung, alangli kamatha kimi pen ajok dhorom lapen party chipupepin pen nelitum inglong arat Borpung, Tarapung, Borlangso arat aphan mathasi pini labangso atovar nelitum nangkelang aphan vanglo. Nelitum la Borpung, Tarapung, Borlangso nelitum polling center phli local committee nelitum chingrumsi nelitum pini nanglitum aphan nangkepha ke lahenlo. Lasi pini Sir Doctor Tuliram Ronghang aphan aphrangsi kro pilo, la mo neli ningjelo lapen aphi MLA Bokajan Doctor Momin alangliphan tame neli akiro pi ingtung, alangli kadokave kachipiduk pen alangli mathathe pen nelitum Nilip ahavar aphan lapuson asai nangkedeng pipon apot alangliphan tame nelitum akiro pilo. Lapen ladak local MAC sir Pobitro Rongpi alangli MAC mandet pen nelitum aphan lapuson angdeng an keklem pithek apot alangliphan sitame nelitum suri suri akiro pilo. Lasi nelitum ke Borlangso, Borpung, Tarapung asor ke nelitum ke kachehok ong, nelitum ke hemprek ke nelitum aphan ke kelong tanglo pusi nelitum ke ning karong ong, nelitum ke chelakha pondetlo. Nelitum ke hemprek kelonglo pusi nelitum ke labangso atovar pen ajok nelitum ning arong chipilo. Lasi lapuson longji mene pu nelitum mathathe. Lasi ongdung apor ahut sir Doctor Tuliram Ronghang along along mei along ningjelo, nelitum klemponvekji, nelitum chesaiponvekji pu alangli keningje pen pini alangli kepepleng thek apot nelitum alangliphan akero pilo. Lapen anparta non abangke labangso atovar bonai bomlo, kadokave akorte ingjir atum ta theklong pronglo. Lasi non akenangsot non la council kecharipon Team Karbi Anglong atum aphan nelitum kachiningri pon kangtung abangke jasemet koi nelitum aphan dolong abang prapjin pen nangbonaipi, aghoi patta along dolong nangbonaipi asonte nelitum mesenji, ansose alanglitum along sitame keklem kedam along ahirjume doji. Athe labangso atovar alanglitum bonailo, mesenlo, choropiklo, sitame dolong jongsi avedet pulotangte ako nelitum la ansose akasiksak dothukokji. Lasi alanglitum aphan chiningri thulo, la dolong nelitum aphan ansose nelitum kepaprap pijinji aphan sitame nelitum la local committee phli pen sitame nelitum Team Karbi Anglong sir Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame nelitum chiningri pon. Itum dak Borlangso lapen Borpong lapen ke Tarapung Upper Lower PS phli, nelitum chirumpetsi ladak nanglitum pherangke atum aphan kehang atingsi nangtum ta prapjin pen vanglo, nelitum aphan chetonglo lapen nelitum nangtum aphan aphrangsi nangtum aphansi choro parpiklo. Lapen nelitum bikhet koi nelitum keningje damji pu alam abangke lahelo, nangtum aphan kepha alamthe ke lahelo. Pini itum ningkan phokep throkkep an plingtanglo. Setame laso atovar si la-an arni arni din setame laso atovar longle bomsi lapusi dobomsi vangbomlo. Setame pini ke laso a-government charidet pen pini itum a-CM kehai Doctor Tuliram Ronghang lapen ke itum ladak Bokajan LA Doctor Numal Momin lapen ke itum MAC sir Pobitro Rongpi atum akejat pen lapen Team Karbi Anglong kejat pen ajotsi pini nelitum along thedung atovar mahu meme putame non tovar kethe, tovar kemonaipi keme, non pen setame gari chejingvoilo, chejingtoilo, lake maduta kali itum Team Karbi Anglong si itum aphan, itum Borlangso Borpung atar arat atum aphan kanghon ajoinesi nangkepilo apotsi choro parpiklo. Lapen okol tovar puchot kali, nelitum lo nangkepi ason do-o, lam pen danglok, be pen danglok, lapen non nangkepi hemso punon, asong asong scheme amukha, Orunodoi punon kadokave non nelitum Borlangso Borpung Tarapung arat ta aphrang pen langdamlo pulote nonke nelitum kedo ke sini along kedo ason thatthat nelitum la-an ning kerongsi do, lasi choro re un-e, choro re un-e latum aphan lasi choro parpiklo. Lapen non prapjin pen laso atovar bonai bomlo, bonai bom office tame non arusose ke bonai pen mesenji aphansi alangtum aphansi aru chiningrilo. Lapen bikhek koi nelitum ke tovar anchot kali, nelitum la dolong abangsi, dolong ta bonaiji tema, setame dolong abangsi bonai paphrang asonte pusi rat atum ta ningrilo. Lapen nelitum laso logot nelitum local committee president secretary atum setame laso kachiningri ke lahelo, mane dolong abangsi bonai pi prapjin asonte pusi nelitum bikhek nelitum kachiningri abangke lalo. Media বন্ধুসকলক প্ৰথমে ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰণ তেওঁলোকে আমাৰ বৰপুং, তাৰাপুং আৰু বৰলাংচ' এই তিনিটা এৰিয়া অৰ্থাৎ চাৰিটা PS local committee প্ৰেচিডেণ্টবিলাকৰ যি তেওঁলোকৰ অনুৰোধৰ মতে তেওঁলোকে আমাৰ আদেশ বা আমাৰ যি তেওঁলোকৰ অনুৰোধ তেওঁলোকে পালন কৰি পেলাই তেওঁলোকে আমালৈ যি সন্মান জনাইছে, তাৰ বাবে মই মিডিয়া বন্ধুসকলক প্ৰথমে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু ইয়াৰ পিছত মই ধন্যবাদ দিব বিচাৰিছোঁ, কাৰণ আমাৰ বৰপুং, তাৰাপুং, বৰলাংচ', চাৰিসুঁতি এই চাৰিটা এৰিয়াত আমাৰ আজি 50-60 বছৰ ধৰি ইয়াতে বসবাস কৰিছোঁ। আমি মানুহৰ জীৱনত বসবাস কৰা নাই, আমি জীৱ-জন্তু হিচাপে বসবাস কৰিছোঁ, কাৰণ আমি চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা যি সুবিধা সকলোখিনি আমি বঞ্চিত, কাৰণ যাতায়াতৰ ব্যৱস্থা নথকাৰ কাৰণে আমাৰ নিৰুপায় হৈ আমি ইমান 50-60 বছৰ আমি জীৱন যাপন কৰিবলগীয়া হৈছে। কিন্তু অতিকৈ আনন্দিত খবৰ বা বহুত ধন্যবাদ দিছোঁ, কাৰণ আজি 50-60 বছৰৰ অপেক্ষাৰ অন্তত আজি কেইবছৰমান আগত ক'বলৈ গ'লে বৰপুং যেতিয়া আমাৰ কাউন্সিলৰ যিটো মুৰব্বী, মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং আৰু আমাৰ নিলিপ 25 নং সমষ্টি আমাৰ MAC sir পবিত্ৰ ৰংপি আৰু Assam Deputy Speaker, 17 LA যিটো MLA মমিন ছাৰক মই আমাৰ চাৰিটা এৰিয়াৰ অৰ্থাৎ পাঁচটা local committee president তৰফৰ পৰা মই আন্তৰিক ধন্যবাদ দিছোঁ। কাৰণ মই ক'বলৈ, তেওঁক ধন্যবাদ দিবলৈ আমাৰ ভাষা নাই আৰু আমাৰ সীমা নাই। যিমানেই কওঁ সিমানেই আকৌ কম, কাৰণ এনেকে আমাৰ সপোন যে একদিন এনেকে আমাৰ একদম ভাবিব নোৱাৰা এনেকে আমাৰ আকাশৰ যে তৰাবিলাক যেনেকে জিলিকি আছে, ঠিক তেনেকৈয়ে আমাৰ এই বৰপুং, তাৰাপুং, বৰলাংচু বসবাস কৰা ৰাইজৰ কাৰণে, দুখীয়া ৰাইজৰ কাৰণে এনেকে যে ৰাস্তা দিব, মই কিমানো ধন্যবাদ দিম, তাৰ যিমানে দিয়ক সিমানে কম হয়। কিন্তু মই আমাৰ বৰপুং, তাৰাপুং, বৰলাংচু ৰাইজৰ ফালৰ পৰা, অৰ্থাৎ local committee president তৰফৰ পৰা মই এই ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং, MLA sir আৰু MAC sir পবিত্ৰ ৰংপিক, এই তিনিজনক মই অন্তৰৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ, যাতে আগন্তুক দিনতো যাতে তেওঁলোকৰ পৰিয়াল, তেওঁলোকৰ কাৰ্যত যাতে আগবাঢ়ি যাওঁ। আৰু এই ৰাস্তাৰ যিটো আমাৰ বৰ্তমান বৰলাংচু তেৰাং গাঁৱলৈকে এতিয়া ফ'ৰ হুইলাৰ, অৰ্থাৎ ইয়াত 4x4 গাড়ী নালাগে, ইয়াত সৰু গাড়ীও এতিয়া যাবলগীয়া হৈছে। আৰু আপোনালোকে দেখি পাইছোঁ, ভিডিঅ'ত দেখিবলৈ পাব, ইয়াতে ডাঙৰ ডাঙৰ ডাম্পাৰ, ডাঙৰ ডাঙৰ L&T, JCB আৰু বহুতো ইয়াত ভাবিব নোৱাৰা যে এই ৰাস্তা কামৰ কাৰণে যি সামগ্ৰী বা যি প্ৰয়োজন, সেই সকলো মেচিন আদিকে ধৰি বহুতো ইয়াত আমি দেখি পাইছোঁ। আৰু ইয়াতে আমি গৌৰৱান্বিত হৈছোঁ যে আগন্তুক দিনতো যাতে আমাক এনেকুৱা আশীৰ্বাদ আমাক কাৰণে দি থাকিব। আৰু আমি তাৰাপুং, বৰপুং, বৰলাংচু ৰাইজে আমাৰ এই তিনিজন আমাৰ ছাৰবিলাকক আমি আশীৰ্বাদ দিম, যাতে আগন্তুক দিনত যাতে এনেকুৱা কাম কাজ কাৰণে তেওঁলোকৰ লগত আশীৰ্বাদ ঈশ্বৰে চলাই থাকিব। আৰু ক'বলৈ যাম আৰু বিশেষকৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে বৰ্তমানলৈকেতো আখৈপুতাৰ পৰা বৰলাংচু তেৰাং গাঁৱলৈকে এতিয়া প্ৰায় 50% কাম শেষ হৈছে, কিন্তু এতিয়া বৰলাংচু তেৰাং গাঁৱৰ পৰা তাৰাপুংলৈকেও যাতে তেনেকে নিৰন্তৰে যাতে কাম আগবাঢ়ি থাকে, যাতে মাজে মাজে যাতে তেওঁলোকৰ অসুবিধাৰ কাৰণে যাতে কামটো ষ্টপ নহয়, তাৰ বাবে একেৰাহে চলি থাকিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ বাহিৰে আৰু বহুতো ক'বলগীয়া বৰলাংচু এই চাৰিটা এৰিয়াৰ ৰাইজৰ কাৰণে কি কি আমাৰ BJP চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা সুবিধা দিছে। প্ৰথমে মই ক'বলৈ যাম ration card. Ration card দুখীয়া ৰাইজে প্ৰতি মাহে 5 কেজিকৈ চাউল পাইছে। ইয়াৰ লগতে চিকিৎসা কাৰণে যিটো মেডিকেলৰ পৰা যিটো 5 লাখ, 6 লাখ, যিটো আয়ুষ্মান কাৰ্ড, এইটোও দিয়া হৈছে। আৰু লগতে অৰুণোদয় যি আঁচনি, দুখীয়া ৰাইজে প্ৰতি মাহে মহিলাবিলাকে 1250 টকা পাই আহিছে, আৰু আগন্তুক দিনতো পাই থাকিব। আৰু লগতে ক'ব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ তাৰাপুঙৰ আৰু হৈ চাৰিটা এৰিয়াৰ কাৰণে বহুতো PMAY ঘৰ আজিলৈকে ক'বলৈ গ'লে এনেকে আগৰ যিটো 15 বছৰ কংগ্ৰেছ কালত শাসন কালত আৰু ASDC 15 বছৰ শাসন কালতো এনেকে PMAY ঘৰ ডাঙৰ ডাঙৰকে সম্পূৰ্ণ হৈ বনোৱা দেখা নাই, অকল টিংপাত আৰু এনেকেহে দিয়া হৈছে। কিন্তু BJP চৰকাৰ অহাৰ লগে লগে যিটো PMAY ঘৰত এটা সৰু পৰিয়ালে আৰামত ভালকে থাকিব পৰা এনেকে সুবিধা হৈছে। 100% পৰা 90% ঘৰটো এতিয়া চবে পৰিয়ালে পাইছে বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ কালিয়নী যিটো বেদমহলত যিটো আখৈফুটাৰ যিটো কালিজনী নদী, এই দলংটো যাতে সোনকালে কামটো সম্পূৰ্ণ হৈ উঠে, যাতে আমি বাৰিষা কালতো যাতে মেলেং দি পাৰ হ'ব নালাগে, যাতে আমি গাড়ীৰে বা অৰ্থাৎ দলঙৰ ওপৰত দি আমি ভাল ধৰণে যাবলৈ সুবিধা আমাক দিয়ে, তাৰ বাবে মই অন্তৰৰ পৰা ধন্যবাদ দিছোঁ আৰু অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে আগন্তুক দিনতো আমাক এনেকুৱা আমাৰ কাৰণে চাই থাকক। আৰু নেটৱৰ্ক টাৱাৰ বিষয়েও মই ক'ব বিচাৰিছোঁ, কাৰণ ইয়াত চুকে কোণে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙে টাৱাৰ দিয়া হৈছে, ঠিক তেনেকৈ আমাৰ তাৰাপুং, বৰপুং, বৰলাংচো, চাৰিসুঁতি এৰিয়াতো টাৱাৰ নিশ্চয় দিয়া হৈছে আৰু ইয়াতে আমি বহুত লাভান্বিত হৈছোঁ। কিন্তু এটা আমাৰ CM sir আৰু MLA sir আৰু MAC আমাৰ নিলিপ পবিত্ৰ ৰংপি ছাৰক অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে ইয়াত ডাটা যাতে আপোনালোকে সোনকালে আমালৈ দিয়াৰ ব্যৱস্থা কৰে, যাতে আপোনালোকে যি কৰিব লাগে আমি নাজানো, কিন্তু আপোনালোকৰ ফালৰ পৰা সেই পদ্ধতি সোনকালে কৰি আমাৰ যাতে দুখীয়া ৰাইজৰ যাতে সুবিধা হয়, তাৰ বাবে অন্তৰৰ পৰা মই অনুৰোধ কৰিছোঁ। আৰু বিশেষকৈ আমাৰ চাৰিটা PS আৰু ইয়াৰ লোকেল কমিটি প্ৰেচিডেণ্টবিলাকে ইয়াতে আমি এটা দুখিত হৈছোঁ, কাৰণ আমাৰ আপাৰ তাৰাপুং local committee president Rajen Teron ডাঙৰীয়া তেওঁ বিশেষ কামত থকা কাৰণে আজি আমালৈ উপস্থিত হোৱা নাই, কিন্তু আমি আশা ৰাখিছোঁ আৰু আমি তেওঁতো আগন্তুক দিনত এনেকুৱা আমাৰ এই কাৰ্যটো আগভাগ ল'ব আৰু তেওঁৰ উপস্থিত থাকিব বুলি মই আশা ৰাখিছোঁ। মই বিশেষকৈ দীঘলীয়াকৈ নকওঁ, এই যিখিনি মই কোৱা হৈছে তাৰে ভুল ভ্ৰান্তি হ'লেও মোক ক্ষমা কৰিব। মই ইমানে কৈ মোৰ বক্তৃতা মই ইমানতে সামৰণি মাৰিছোঁ। Kardom, ধন্যবাদ।